¿cómo estáis? Yo estoy muy contenta porque hoy vamos a mezclar slime con arena de la playa. Y aquí tengo mi vasito, o como se llame, y mi cucharita para remover. Vamos a comenzar. La primera cosa que voy a hacer va a ser coger este poquito de slime y voy a ir mezclando con un poquito de arena. Esto va a tardar mucho, por eso voy a hacer un pause. Más o menos esto ya se está haciendo. Más bien parece slime, pero a mí me mola. Lo que he hecho ha sido coger un poco de slime, un poco de arena y lo he ido mezclando. Y vamos a seguir añadiendo arenita. A ver si puede llegar a la forma de la arena cinética. ¡Ay! ¡Qué rico se siente! ¡En serio! Pruébenlo. Es slime, pero se nota como arena. Como si hubiera arena. Y lo mejor, no está mojado. Vamos a seguir mezclando. A ver. Aquí está. Esto hay que hacerlo con mucha delicadeza. Bueno, no. Que no hay que tener nervios. Hay que tener... ¿Cómo se llama esto? Ah, esto mola. Con esto se puede jugar. Yo la verdad lo dejaría así, pero quiero que se quede como la arena cinética. Por eso voy a seguir añadiendo hasta que ya se vaya formando. Y este vídeo no quiero que dure mucho porque hay que tener mucha paciencia con esto para que se vaya formando. No se hizo perfectamente, pero es slime de arena. No es igual que la arena cinética, pero a mí me gustó cómo quedó. Vamos a seguirle poniendo. Madre mía, si le he echado muy poco slime y esto se está volviendo súper slimoso. Y mira cuánto me queda. Después de un rato, esto ya se va apareciendo. Que si lo apretamos, está así. Pero cuando lo abrimos, se va cayendo y ya es arena. Se siente como un slime. No, a ver, se siente genial. En serio, tienen que hacerlo. Bueno, si te gustó esta arena cinética y la quieres hacer, déjame en los comentarios cuando la hagas, cómo te fue. Y quizás te pueda dar alguna recomendación de cómo lo hice. Y darle muchos likes. Suscribirte y darle a la campanita para no perderos ningún vídeo mío. ¡Chao! ¡Adiós!